Mbagambiire omu mutima gwawe, ogambe, "Kaboneke nzaire, kaboneke omwebingwa." Obu oraaba otasoboire kwemerra oli musaija okaswagirra, noosobora kugambira mu mutima gwawe, "Kaboneke nzaire, kaboneke omwebingwa, kaboneke agutamba, kaboneke omukumanfuuzi, kaboneke erukira abasaija, kaboneke iguru lyera, kaboneke entale ya Tooro." Omubyeme agutamba. Omubyeme entale ya Karuziika. Omubyeme omwebingwa. Omubyeme omukumanfuuzi. Hamusange nzaire. Kaboneke agutamba. Kaboneke nzaire. Kaboneke omwebingwa. Kaboneke omukumanfuuzi. Kaboneke omukumanfuuzi. Kaboneke wamani. Kaboneke nzaire. Kaboneke agutamba. Kaboneke omwebingwa. Kaboneke iguru lyera. Kaboneke omusakazi atanaganjura. Kaboneke wamara. Hamusange omwebingwa. Hamusange nzaire. Tuli ba wamara. Hamusange omukumanfuuzi. Kowe omujwera nyina Omukama. Kowe omujwera nyina Omukama. Akiiki. Hamusange omwebingwa. Tuli baawe, tukwete amagara ameeru. Entale ya Toro. Karamara omukumanfuzi, angiriza Omwebingwa. Eyo nungi abantu be, Nanyoro hamu n'Abatungwa. Tumugonze, tumusorege, atulemege n'obusinge. Omukama waitu omurungi, Omukama Entale ya Toro. Karamara omukumanfuzi, angiriza Omwebingwa. Gundi zoona okaali Omwebingwa. Ee Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo. Yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Viwandani na hata mashambani, tufanye kazi sote kwa makini, tujitoe kwa hali na mali, tuijenge jumuiya bora. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Prayer, okusaba. Tubatangirre inywena omu kusaba kunu okw'ekiro kinu eky'okusiima, ha kiro kinu eky'ekihango. Twija kuzina ekizina ekya 211, kiri mu katabu kaitu aka akatwina ha peeji ya 4. Tusiime Ruhanga, hati tusemeriirwe. Abakwaya ba Pilgrims nibatwebembera. Tusiime Ruhanga, hati tusemeriirwe. Tukugize Isitwe, byona eby'atukoliire, n'okugonza kwingi atulinda mwona, atuha obwomeezi. Itwena tukyayemeriire, leka tukwatanize mu Zabuli ya 23, enyakuteekaniziibwe ekiro kinu kutwebembera. Itwena nitugisoma, nitugendera hamu. Mukama nuwe muliisa wange, tindiseega. Ambyamya omu iriisizo ery'obunyansi obuto. Anyebembera hali amaizi ag'okuhuumura. Angarramu amaani obwomeezi bwange. Anterekereza omuhanda ey'okuhikirra habw'ibara lye. Ego, n'obu ndiraba mu kihanga ky'ekiituuro eky'okufa, tinditiina kabi koona, baitu iwe oli nanyowe. Oruga rwawe n'omwigo gwawe bimpuumuza. Onteekaniriza emeeza omu maiso g'abanyanzigwa bange. Okanseesera amagita omutwe gwange, empwahwa yange esaagireho. Mananu kwo embabazi n'okuganyira birankuratiraga ebiro byona eby'obwomeezi bwange. Ndaikaraga omu nju ya Mukama ebiro byona. Ekitiinisa kibe hali Isiitwe, na hali Omwana, na hali Omwoyo Arukwera, nk'oku kikaba kiri kara na kara, nukwo kiri hati bunu, nukwo kiriba ebiro n'ebiro. Amiina. Mukama ali omu yekaru ye erukwera. Abarugonzibwa, ekiro kinu twesoroize hanu okwijuka kandi n'okusiima Ruhanga waitu, Mukama w'abakama, habw'okulinda Omukama waitu, Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi owakana. Itwe abantu be, obukama bwaitu, kandi n'ihanga lyaitu, Uganda. Leka tuculeere omu maiso ga Ruhanga waitu, tweheyo hali uwe, ogu omuleesi w'obusinge, omulinzi w'abantu boona, kandi endugirro ey'obwomeezi bwaitu. Culeera iwe wenka omu mutima gwawe omu kasumi kanu. Osobora kwebundaaza nooteeza amaju, rundi noikarra abataine h'okuteeza amaju, tusobole kusaba n'okusiima Ruhanga habw'ekiro kinu. Oheyo okusiima kwawe hali Ruhanga. It is time for us, each one of us, to pray to the Lord and give thanks to Him for what He has managed to do for you, and mainly for our kingdom and the king of this kingdom. Ai Mukama waitu, ohurre okusaba kwaitu. Isiitwe ali mu iguru, ibara lyawe lyezibwe, obukama bwawe bwije, eby'ogonza bikorwe hansi nk'oku babikora omu iguru. Otuhe hati ebyokulya byaitu bya hati, tuganyire eby'okusiisa byaitu, nka itwe oku tuganyira abatusiisira. Otatutwara mu kuhebwa, baitu otujune omu bubi, baitu obukama, n'obusobozi, n'ekitiinisa byawe ebiro n'ebiro. Amiina. Kasumi kanu mwikarre, muteekaane. Aba kwaya baitu aba St. John's Cathedral, aba Pilgrims, nibagenda kutwebembera omu buheereza bwabo. Mukama asiimwe. Hangiriza Omwebingwa, hangiriza Agutamba, hangiriza entale ya Tooro. Tuli baawe Nzaire. Ntukugiza, ai Ruhanga, ntwikiriza iwe Mukama. Ensi yoona nekuramya, Isitwe atahwaho. Iwe bakwamirra bamaraika boona, iguru n'amaani goona garumu. Iwe bakwamirra obutoosa, kwaya. Hati nitugenda kuhurra ekicweka ekirukwija kutusomerwa Bishop Akiiki Rusoke. Amooti, Bishop wa SDA. Ekicweka ekikugenda kutusomerwa nikiruga mu Samwiri ey'okubanza, esura 16, orukarra rwa 6 kugarukira ha rwa 13. The text we are going to read is coming to us from 1 Samuel chapter 16, verse 6 up to 13. Ninja kusoma mu Rujungu. When they came, he looked at Eliab and thought, "Surely the Lord's anointed is before him." But the Lord said to Samuel, "Do not look on the appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as man sees. Man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart." Then Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel. And he said, "Neither has the Lord chosen this one." And Jesse made seven of his sons pass before Samuel. And Samuel said to Jesse, "Are all your sons here?" And he said, "There remains yet the youngest, but behold, he is keeping the sheep." And Samuel said to Jesse, "Send and fetch him, for we will not sit down till he comes here." And he sent and brought him in. Now he was ruddy and had beautiful eyes and was handsome. And the Lord said, "Arise, anoint him, for this is he." Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came mightily upon David from that day forward. And Samuel rose up and went to Ramah. What we have heard is the word of God. Nitugenda kuhonderaniza ebicweka binu. Hati nitutangirra ekicweka ekirukwongeraho ekya kabiri, ekirukwija kusomwa Akiiki Bishop. Akiiki Bishop, nitukutangirra. Ija kutusomera ekicweka ekya kabiri. Bishop Mugenyi Akiiki. Tugenda kusoma ekitabu ky'Abaruumi, esuura 13, kutandika orukarra rw'okubanza kugarukira ha rukarra rwa 7. Omuntu weena ahurrege abalemi abakuru, baitu busaho obulemi obutaruga hali Ruhanga. Kandi abalemi abaroho baragirwa Ruhanga. Anyakwemera omulemi, buli ayemiire okuragira kwa Ruhanga. Kandi abanyakwema balyeretera bonka omusango. Baitu abalemi tibali b'okutiinisa hali omulimo omurungi, baitu hali omubi. Kandi noogonza okutiina omulemi? Kora ekisemiire, kandi olisiimwa ogu. Baitu nuwe mukwenda wa Ruhanga hali iwe habw'oburungi. Baitu oraba nookora ekibiihire, tiina. Baitu takwatira busa empirima, baitu nuwe mukwenda wa Ruhanga, omuhoozi w'enzigu hali anyakukora obubi. Nikyo kibasemeriire okuhurra, tibuli obw'ekiniga kyonka, baitu obw'okwekenga obw'omutima nakwo, kandi obw'ekigambo kinu nikyo muheerayo omusoro, baitu bali bakwenda ba Ruhanga, nibeekambira omu mulimo ogu. Muheyoga hali boona eki babatunga, hali ab'omusoro omusoro, hali ab'ehooza ehoozo, hali ab'okutiinwa okutiina, kandi hali ab'ekitiinisa ekitiinisa. Eki mwahurra kigambo kya Mukama. Mukama waitu asiimwe. Abantu ba Mukama inywena abanyakwizire ha mukoro gunu. Creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, God's conceived by the power of the Holy Spirit, born of kiro kinu. Tukyali omu mwoyo ogwo gw'okusaba, leka tusabe esaara ey'ekiro kinu. Ruhanga w'obusobozi bwona, nitukusiima okuruga Omukama waitu oyo Nyimba obu yajuumura engoma, natandika okulema obukama bwa Tooro. Nitukusiima, ai Mukama, habwokuba omulinzire okuruga akasumi ako okuhikya hati. Nitwongera okumukuhongera, ai Mukama, omuhe amagezi, aleme abantu baawe kurungi, nabebembera omu kukuramya n'okworobera ebiragiro byawe, nukwo ibara lyawe ery'ekitiinisa litiinwege, likugizibwege omu Yesu Kristo, Mukama waitu. Esaara erukwongeraho niija kwebemberwa Archbishop Robert Muhiirwa wa Fort Portal Diocese. Eby'okusabira President. For the President of the Republic of Uganda. Almighty and eternal God, to whom we must all give account, guide him with your Spirit, our President General Yoweri Kaguta Museveni Akiiki, that he may trust in your goodness, protect him with your power. Grant that the people of our nation zeal for justice and holiness, that we may use our liberty in accordance with your gracious will. Through Christ your Son, our Lord, who lives and reigns with you, and the Holy Spirit, one God, forever and ever. For the King, Queen Mother, Omuhikirwa, and ministers. Almighty God, who rules over all the kingdoms of the world, we give you honor and glory. We lift up into your hands our King, His Majesty Oyo Nyimba Kabambiguru Rukiri the Fourth. Let your wisdom be with his guide. Let your arms strengthen him. Let truth and justice, holiness and peace, and charity be realized in his days. Give us grace to obey him and crown him with everlasting life. We commit into your hands the Queen Mother, Omuhikirwa, the ministers of the Kingdom of Toro. Bless them, O God, so that his kingdom may be wisely governed and faithfully served to God's honor and glory, through Jesus Christ our Lord. Tukyali omu mwoyo nugwo gumu ogw'okusaba, esaala erukwongeraho y'okusabira abaana b'engoma, Abanyoro, n'abantu b'Omukama boona. Kwija kwebemberwa Pastor Akiiki Ibrahim Musinguzi. Omu mwoyo nugwo gumu, tusabira abaana b'engoma, Abanyoro, n'abantu b'Omukama boona. Ruhanga ow'obusobozi bwona atahwaho, hali iwe nituhayo abaana b'engoma, Abanyoro, n'abantu boona b'Omukama hanu. Lema emitima yabo n'ebitekerezo byabo, noobaha ha mbabazi zaawe kuhayo obugabe bwabo. Binu obituhaire kuraba omu ibara ly'Omwana waawe Yesu Kristo, Mukama waitu. Kyasaba okusabira obusinge omu bukama bwaitu n'ensi yoona, Bishop Amooti Rusoke natwebembera. Almighty God, all thoughts of truth and peace come from you. Kindly, we pray, in every heart the true love and peace, and guide with your pure wisdom those who take counsel for the nations of the earth, that in tranquility your dominion may increase till the earth is filled with the knowledge of your love, through Jesus Christ our Lord. Obusumi bunu obutulimu, busumi bw'endwara egi ya COVID-19, enyakwisire abantu baingi kandi erukutiinisa ensi yoona, n'obukama bwaitu nambere buli. Leka tugende mu maiso n'okusaba nitwebemberwa Assistant Vicar wa St. John's Cathedral, Amooti. Tukyali omu mwoyo gw'okusaba. Ruhanga w'obusobozi bwona, Isiitwe ow'omu iguru atahwaho kandi iwe atahinduka, anyakwine amaani agatarukulengwa kintu kyona, tukusiima habwokuba oli Ruhanga, kandi nootugambira omu Byahandiikirwe ngu niiwe Ruhanga anyakuleeta akabi, niiwe Ruhanga anyakukamaraho. Obwire bunu, ai Mukama, twine akabi ak'endwara enu eya COVID-19, nambere, ai Mukama, bagenzi baitu baingi barugire omu bwomeezi bw'ensi enu. Abamu bakyali ha bitabu, nibasinda, nibacumitwa. Mukama, nitukwesengereza, nk'oku orukutugambira ngu omukono gwawe tigugufahaire, n'eriiso lyawe tirikurora haihi okutaturora. Tukwesengereza, Mukama, otuleetere okuhingurwaho, otuleetere omubazi, ai Mukama, ogusobora kukiza endwara enu eya COVID. Kandi bagenzi baitu, ai Mukama, abanyakuli omu marwarro n'omu ICU zoona, ai Mukama, nitubahayo omu mukono gwawe. Ruhanga, obakize, Ruhanga, obasumuule, Ruhanga, twongere kurora omukono gwawe gw'embabazi, nukwo omu byona, Taata, turakusiima, tugambe osemeriire. Webale, ai Mukama, habwokuba oli Ruhanga atalemwa, kandi nootugambira ngu itwe twemerre kwonka okukora n'okwawe. Mukama, twemeriire omu maani gaawe n'omu busobozi bwawe. Omu maani ago ag'okwikiriza, ai Mukama, nitwikiririza kimu ngu COVID noogimaraho kandi ogiineho obusobozi. Mukama, webale habwokuba noosobora, iwe Yesu Kristo, Omujuni waitu. Obumu omu nsi yoona nibwetaagwa. Obumu nibwetaagwa omu bukama bwaitu bwa Tooro. Obumu nibwetaagwa omu kanisa ya Kristo n'amaramizo ga Kristo. Obumu nibwetaagwa omu nsi yoona n'ihanga lyaitu nambere liri. Katusabe Bishop Akiiki Mugenyi aije atwebembere omu ky'okusaba kinu. Leka tusabe. Oha omugisa, tukwesengeriize, ai Mukama, abantu banu boona ab'obukama bwa Tooro omu ihanga lyaitu erya Uganda n'ensi yoona kutwarra hamu. Obakonyere okwerinda ebi byona ebisobora okubabaganiza n'okubahwerekereza. Obasobozese okworobera iraka lyawe n'okuhulirizangana habw'okutwara omu maiso obukama bwaitu obwa Tooro. Otukonyere itwena kuhikiriza orubimbi rwaitu buli muntu orw'omuteeraho omu bukama bwaitu bunu obwa Tooro habw'okugenda kwabwo omu maiso. Abo abaine ensobi ezirukumanywa, bazegarukemu. Kandi naitwe tubaganyire nk'oku naiwe otuganyira, nukwo tusobole kwikara omu businge. Habwokuba ekigambo kyawe nikigamba, "Obu mutaliganyira, nainywe timuliganyirwa." Nahabweki Mukama, otuhe omutima gw'okuganyirangana, kandi naitwe otuhe omutima ogw'okuganyira. Habwokuba ekigambo kyawe nikigamba, tugonzangane. Habwokuba Baibuli negamba, omuntu atarugonza mugenzi we mwisi, kandi abaisi tibalitaaha obukama bwa Ruhanga. Nitumanya abantu baingi baina enobi ha mitima yabo, abandi bainaho engano emparana ezitali zimu, abandi, Mukama Ruhanga, tejuruka, nibagirrangana enzigu. Nitusaba, Mukama, emitima ey'obwisi eruge omu bantu baawe. Nitugiragira omu ibara lya Yesu. Buli muzimu gwona ogw'obwisi, buli muzimu gwona ogw'okuburanganiza, nituguragira omu ibara lya Yesu, guruge hali abantu ba Ruhanga. Abantu ba Tooro batunge obusinge. Abantu ba Tooro bakurakurane. Abantu ba Tooro bagende omu maiso. N'ensi yaitu, Mukama wange, ebe y'okwegondezaamu. Leeta, Mukama wange, sente z'amahanga mu bukama bwaitu. Leeta dola, leeta pounds, leeta buli kintu kyona hali obukama bwaitu, nukwo obukama bunu bube kyokurorraho omu nsi yoona. Mukama Ruhanga, twakusiima. Ebi byona twabisaba okuraba omu ibara lya Yesu Kristo, Omujuni waitu, tusabe, twasaba, ekanisa egambe. Itwena katuterane hamu saara y'embabazi, tufundikira ebigambo by'okusabira ebintu ebitali bimu. Tugamba tuti, embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, n'okugonza kwa Ruhanga Isiitwe, n'okuteerana kw'Omwoyo Arukwera, biikale hamu naitwe itwena, na bagenzi baitu boona, obusinge obutahwaho. Amiina. Itwena twemeriire nitulindirra okuhurra ekigambo kya Mukama ekyatumire omwiru we arukwija kututebeza enjiri. Nituzina ekizina eki, Yesu Alirema Hoona, nyakuli ha page 9 eruguru ha kubanza. Itwena twemeriire. Kale, leka tusabe. Tubanza kusiima Mukama waitu, omunyo otuhaire omugisa kwija ha kiikaro kinu, ai Mukama, omabone g'Omukama waitu, obu arukujaguza emyaka 25 kuhikya 26 kuruga yajumwire engoma kutwebembera Mukama obwa Tooro. Webale abairu baana, abazaana baawe, itwena abolesere kwetaba omu mukoro gunu n'okujaguza hamu nawe. Kale akasumi kanu, ai Mukama, twagenda kubagana ekigambo kyawe ekirukwera, kukozesa omuzindaaro. Ebigambo turabaza, itwena bitukonyere kumanya oburungi bwawe n'embabazi zaawe. Ibara lyawe litine kandi lirugizibwe. Yesu Kristo, Mukama waitu. Amen. Mwikarre. Angiza Kutamba, angiza Omwebingwa. Nimbaramukya inywena abantu ba Mukama waitu Yesu Kristo, abantu ba Mukama anyakwiza kwa mukoro gunu gw'empango, tubatangirra in your respective capacities. Mwebale kwija, muli bantu baingi, rundi abaraliziibwe abake, abanyakutunga omugisa kuba live hanu, habw'ebiro binu ebibi ebiturumu ebya COVID. So, nitugonza kutabarukya Mukama waitu, waitu Akutamba, nitukutabarukya. Webale muno kuhika kiro kinu kya 26, notwebembera obukama bwaitu bunu obwa Tooro, kutabarukya. Tugonza kutabarukya n'okutangira omugenyi mukuru anyakuroho, Honorable Tom Butime, ntekereza nawe aroho omu ibara lya Guest of Honor, tukutangirra Atenyi, webale kwija, omu ibara ly'omukuru w'ihanga, ba ministers abandi abaroho nitubatangirra, ba members of parliament, ba RDCs, deputy local government leaders abanyakuroho, mayors baitu, buli omu ekitiinisa kye tubatabarukya n'okubatangirra. Tubatabarukya Mukama, Akiiki, Mujwere Yesu emigisa, bali kuba Akiiki, n'abaana b'engoma boona, abaitu n'abaisokati, iwe Mukama okubahikya ha kiro kinu, otukujaguza empango y'Omukama waitu oya 26. Tugonza kusiima n'omuhikirwa waitu Ateenyi, n'Abanyoro. Abantu bagende babageme, nukwo oburwaire bunu busobole okuhwaho. We may actually live with it for some years. So abantu babageme, nukwo ensi egaruke omu maiso. Nsaba students, abeegi, kwongera kugumiisiriza kuba tubagaruke omu masomero, n'okuteekana, n'okutenagiriza obwomeezi bwabo bwa buli kiro. Kwetaba mu ngeso mbi za drug abuse, ekyokurorraho, sexual promiscuity, bakesanga bali in unwanted pregnancies and forced marriages. So our students, obu tukyali mu bwire bunu obwa lockdown. But of course, we want to appeal to government to think about reopening schools, at least in a phased manner, or reopening schools, amasomero gakingule mpora mpora, because I think we're going to get worse effects of COVID on population than COVID itself. Abantu, abaana baikara mu byaro, babonabonerayo, basiisikarrayo. So I think we are appealing to government mpora mpora, basumule classes ntaito ntaito, zitandike kusoma in phases, nukwo abaana baleke kubonabona na effects za COVID omu byaro oku. Of course, the other appeal to government is to open places of worship, because we think the churches are more, worship centers are more organized than taxis and buses and markets, really. So keeping the worship places closed for this period and yet taxis are open, Hangiriza kutamba. is not fair to the population. This country's motto is "For God and my country." It's true, we can worship God wherever we are, but it's important for people to congregate, worship to God together. So, nitukora appeal, special appeal to government to think about reopening churches. We see parliament sitting, we see everything taking place. It's not fair to us as religious leaders and the church to keep our institutions closed. So, nitusaba habe kusumurura, kulegerezaamu kataito, nukwo abantu baramye Ruhanga, kandi Ruhanga bamukunge, agarukemu okusaba kwabo. The other comment I wanted to make is that on 17th of August, His Majesty King Oyo launched a fundraising drive to establish an ICU and oxygen production plant at Karuhura Hospital down here, help in treating all critically ill people with COVID and other health complications. So even after COVID, this ICU will still be relevant and meaningful to the people of this region. So we appeal to us all that are here and those that are not here, support this cause. Amasente tuteeke ICU hanu Karuhura Hospital, tuteeke oxygen production plant, nukwo omurango ogu Mukama yatandikire gutahwera muhanda, kyonka eki twagendereire kulaunchinga kihikirre, obukama bwa Tooro bwegere mu maiso, abantu ba Mukama bajanjabwe omu irwarro eri. So, today, as we continue to celebrate the 6 years of King Oyo's reign, I remembered the words that we have read in Psalm 23, as we thank God, nitusiima Mukama habw'okulinda Omukama waitu, amurabize mu bintu bingi obu yajumwire engoma enu. I thought we can reflect on those words of King David in Psalm 23. Mukama nagamba, ekicweka ekisomirwege mu Zabuli, ngu, "Mukama nuwe muliisa wange, tindiseega. Ambyamya omu irisizo ery'obunyansi obuto, anyebembera hali amaizi ag'okuhuumura." So we think ngu Mukama waitu akulinzire kurungi, kuruga obu ajumwire engoma emyaka 26 n'otulema, Omukama bunu obwa Tooro, tutabarukya. Kandi twongera kunihira ngu Mukama ogu naija kwongera kukulinda, nakukwatirra, nakurabya omu bigonzi, nakurabya omu bihanga n'ebindi ebi akurabizeemu kuruga enyuma. We are here to celebrate with you and thank God with you for the 26 years that you have reigned over this kingdom. Nawe tutabarukye, manya ngu Mukama ogu naija kukuterekereza omuhanda gw'okuhikirra bw'ibara lye. Ngu ego, obu ndaaba nkihanga ekituuru ky'okufa, tintiina kabi koona, baitu iwe oli na nyowe. So, byona ebikurabamu waitu Mukama Ruhanga aroho, naija kukulinda. Oruga rwawe n'omuigo gwawe bimpumuza. Otekanize emeeza omu maiso g'abanyanzigwa bange, okansesera amagita omu mutwe gwange, empwahwa yange esaagireho. Orukarra rukumara nirugamba, "Mananu kwo, embabazi n'okuganyira birankuratiraga ebiro byona omu bwomeezi bwange, ndaikaraga omu nju ya Mukama ebiro byona." Nahabweki nitwongera kuteeka mu mikono ya Mukama waitu, Mukama waitu, Mukama akulinde kurungi, akukwatirre, kandi akusinguze, obw'ogumizaamu n'okwebembera obukama bunu obwa Tooro, Mukama ali mukonyezi wawe. As I was preparing this sermon, I also remembered these words of the choice of King David again to be king over Israel, that we read in 1 Samuel chapter 16, verse 6 to 13. The choice, God's choice is not God's choice. Because when our king was chosen, or was coronated, he was a young king, as we all know, at the age of 3. Even King David was young compared to his elder brothers that were there in the Bible. That's what we read here, that when they came, he looked at Eliab. This is Prophet Samuel. He looked at Eliab and he thought, "Surely the Lord's anointing is before him." So because Eliab was a big guy, he was an old man looking nice, so he thought that that was the person to be anointed. But the Lord said to Samuel, "Do not look on the appearance or on the height of his stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as man sees. Man looks on the outward, but the Lord looks on the heart." So they brought all the children of Jesse before Prophet Samuel, and all of them God rejected. "No, not that one, not that one." Until they called for David, was the youngest then. Like our king was coronated as a young person, and when he appeared, the Bible tells us, I think, that, and when the youngest of them came, he was looking after the sheep. He appeared. Now he was ruddy and had beautiful eyes, was handsome. And the Lord said, "Arise, anoint him. This is he. This is he." Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. The Spirit of the Lord came upon David from that day. So, baitu Mukama, naitwe nitusiima Ruhanga kurora ngu akulinzire kuruga obu wajumwire engoma, naiwe okaba oli muto kasumi ako, hati okuzire, nahabweki nitukutabarukya kurora ngu Mukama akulinzire emyaka egi yoona, kiro kinu tujaguza hamu naiwe, tusemererwa ohikize emyaka enu notwebembera omu bukama bunu obwa Tooro. Nahabweki leka tukuhemu ekitiinisa, tukugonze kuba Mukama waitu, habwokuba oteekome, Mukama niiwe akukomere kutwebembera n'okutwara mu maiso obukama bunu obwa Tooro. And the final text that was also read to us, enyakuli mu katabu kanu akatutekaniize, nukwo kuhurra abebembezi baitu. It is not First Samuel, but Romans chapter 13, verse 1 to 7. Omuntu weena ahurrege abalemi abakuru, baitu busaho bulemi obutaruga hali Ruhanga. Of course, this is a cultural leader. We have religious leaders, we have political leaders, civic leaders. So as people of God, we are called upon to respect all our leaders. Respect them, kubateekamu ekitiinisa. Kasumi kanu, of course, we want to condemn the bijambiya wielding people in Masaka that have been killing people. So, nk'ekanisa, nitugonza kukyena ebikorwa ebi. Kugamba ngu abebembezi baitu aba twinabo, whether we voted for them or not, let us respect them because they are in position of government, of leadership. Yes, we might have contested, twarabamu obundi political leaders, but once somebody wins genuinely, we should accept him because it is God who has chosen them to rule over us and bring order and sanity in society. Ekyaro kyaburwa abakama tikiri kirungi. There must be leaders everywhere. So the point is, as I wind up my sharing, let us respect our leaders. Ekitiinisa abebembezi baitu. Orukarra orukumalirra nirugamba ngu, "Muheyoge hali boona ebibatunga, hali ab'omusoro, musasule ki? Omusoro." Let us pay taxes. Nukwo obukama bwaitu, ensi yaitu ereme kurungi. Abehooza omu katale ka Kabundaire, nabo baheyo ehooza. Ab'okutiinwa, nabo bakole ki? Batiinwe. Ab'ekitiinisa kuba Mukama waitu baheebwe ki? Ekitiinisa. There must be order and respect for authority in this world if we are going to have a stable society. So my appeal as we celebrate with our king on his 26th coronation anniversary, my appeal to us all to respect our leaders, all leaders, whether they are family leaders, or political leaders, or civic leaders, cultural leaders, twetantale obutahurra. Our fifth commandment says, "Otiinege so na nyoko." Respect for all forms of authority. Abaana mu masomero, strikes, manya biki ebyali biri enyuma oku, it is not good. Let us have a society that respects leaders according to the Bible. Nukwo society yaitu egire obusinge, egende mu maiso. Abantu ab'ekitiinisa tubateekemu ekitiinisa, ab'okutiinwa tubatiine, nukwo ensi yaitu egire eteeka, egende mu maiso. Baitu nambere hali emigayo, this other thing, defiance, obutahurra n'ekyeju, it's not good. We must live in a society that is stable, that respects our leaders of all categories. So, n'ebigambo ebyo, ningonza waitu kutabarukya Mukama waitu, hangiriza kutamba, hangiriza Omwebingwa, Mukama akulinde kurungi, Mukama waitu, notwebembera kurungi, obwaitu bugende mu maiso, ensi eteekaane. Kandi tube bahulizi, tukole n'amaani, twimukye ensi yaitu, hati tuli mu rubuga runu orw'oburambuzi, twongere kukora ebintu ebirungi, okusikiriza abantu kwija kuturambura, n'okutwara mu maiso obukama bwaitu n'ensi yaitu. Ebigambo ebyo, Mukama waitu aikale na inywe. Leka tusabe. Nitwongera kusiima Mukama waitu omugisa ogutuhaire kuba ha kikaali ky'Omukama waitu, tukujaguza emyaka 26 ey'omulinzire nalema obukama bunu obwa Tooro. Webale Mukama habw'emyaka ey'omalize hati kuruga obu yajumwire engoma enu akyali muto. Baitu iwe Mukama omulinzire, hati omukulize, habw'omuhikya nitugonza kumutabarukya. Nitumusabira, ai Mukama, oyongere kumulinda, kumuha obusinge, n'okubaha amaani n'amagezi n'okwoleka ngu nambere iwe oli, nk'oku wahaire Solomoni amagezi, nawe Mukama omuhe amagezi, habwokuba niiwe wamukomere kutwebembera. Tumutemu ekitiinisa, tumugonze nk'Omukama waitu, tumuhurrege, nukwo obukama bwaitu bwikale buteekaine, ai Mukama, culeeze empumpu yoona, oleetemu obusinge n'okwikiraniza mu bintu byona ebikukorwa, ibara lyawe litiinwe kandi liguzibwe, kandi omugisa gwa Ruhanga obusobozi bwona, Isiitwe n'Omwana ali Omukama waitu, na inywe abantu ba Mukama, nyowe mukoro gunu ogw'empango, physically na virtually, gubalinde kandi gubaterekereze, hati n'ebiro byona. Amen. Mutyo muhangize Omwebingwa, Mukama waitu. Hangiriza kutamba, hangiriza Omwebingwa. Mukama waitu asiimwe habw'ebigambo ebirungi ebitwaliisibwa kuruga ha muliisa omukuru. Hati akasumi kanu nitugenda kusiima. Okusiima kunu ninkimanya ngu inywena mwizire mwetekaniize kusiima hamu n'Omukama waitu habw'ebi Mukama ebi atukoliire kandi ebi aturabizeemu emyaka egi 26. Abaire Ruhanga nuwe atusoboize kukora ebi byona, habwokuba nuwe nsoro ya buli kintu. Nahabweki tusemeriire okusiima Mukama. Habw'akasumi kanu ak'endwara ya COVID-19, nitwija kutaho ebintu bibiri. Ekintu ky'okusoroolezaamu ekimu nitwija kukita haifo hali, ekindi nitwija kukireeta hanu, nukwo buli muntu nituhangana omwanya, nitutamu okusorooza kwaitu okw'okusiima Ruhanga. Twegendereze kuhuumirangana n'okwirrangana haihi, kyonka Mukama naatwebembera n'okwerinda okwingi. Kansabe aba kwaya, aba Pilgrims Choir, mutuleetere ekintu ekimu kiije hanu, haruguru hanu, ha kanyansi hanu, n'ekindi kigende haifo. Nukwo kwaya neetwebembera n'ekizina kya 123, Ninkusiima Yesu Kristo. Mwebale muno. Mali tuli mu kasumi k'okusiima. Nga Mukama amaze kuhayo ekisa ekisiimwa, okusiima kwe hali Ruhanga. Leka tumusabe, gororoka kawite nzaire. Gororoka enzaire. Nukwo tusabe naiwe. Gororoka omwebingwa. Wetire mukanisa, wetire n'orutaali, kyonka titurwina hati, gororoka nambere oli aho. Nukwo tusabe naiwe, tuhayo mu maiso ga Mukama. Mubyeme omwebingwa. Ha musango agutamba. Hangiza omwebingwa. Tuli baawe wamara. Tuli baawe, ekituli kinobera abeemi. Leka tusabe, tumaliza service yaitu. Tubanza kusiima Mukama waitu, munyo otuhaire omugisa kiro kinu, kuzooka mubono gwa Mukama waitu, gwa kujaguza empango enu ya 26. Webale ai Mukama kuba omulinzire kuruga emyaka egi yoona nambere yajumuliire engoma enu. Webale Mukama ebamurabizeemu, tubanza kusiima omu nju yanyu Mukama, n'ogu amukozeseze, kulenda Mukama waitu. Na hati ai Mukama, obu yayekwatiiremu kulema obukama bunu emyaka enu yakamara ayekwatiiremu, tubanza kusiima omulimo gwa abaregesi bakozire kulinda obukama bunu emyaka egyo. Na boona anyakukonyiire obukama kukwatirra, abahikirwa baitu abanyakurabaho emyaka egi kujumwira engoma, omuhikirwa anyakurabaho kasumi kanu. Mukama, tugonza kusiima abantu baawe, abatunga Omukama, kusagika obukama bunu, kubutwara omu maiso, bukwataza n'Omukama waitu. So, webale ai Mukama, kurora kiro kinu omukiza kiro ky'okujaguza emyaka enu 26 natwebembera Mukama bunu. So, tumuhayo ai Mukama mu mikono yaawe, omwiru waawe mulinde, okumukwatirra, muhe amagezi, muhe amaani, omuhe kwolekwa. Byona ebi yatekerezaaga, iwe ai Mukama, bibe ebikuruga nambere iwe oli. Mulinde hali abanyanzigwa be, abe safe mu mihanda nambere arukuraba, Mukama omuterekeze, ebi arukukora kutwara omu maiso muno Mukama, nk'Omukama kandi nk'omuntu. Byona tubikukwasa, purani ze zoona Mukama tuziteeka mu mikono yaawe. Nitukusiima abantu baawe bolesere kujaguza hamu nawe kiro kinu, banywani baitu b'obukama bunu kuruga hara na haihi, na central government, tukusiima omukwenda nyakuroho omu ibara lya president. Webale ai Mukama abantu baawe nyakuteekaniza kwija ha mukoro gunu. Nitujaguza tukyali Mukama mu COVID, abantu bakuba bali baingi kyonka nitubaroho habw'endwara enu. Yongera gimaraho ai Mukama nukwo omu maiso, abantu baawe bajaguze gye nk'oku kara bajaguzaaga basemeriire, orusozi runu rwijwire abantu baawe nibakukugiza nibakusiima, Omukama waitu. So twamukukwasa ai Mukama, omulinde, omwaka gunu gwona ogu yaija kutandika ogwa 26, omuterekereze, ebiramukozesa Mukama ebyemberwe kuhikya obu olisiima, manya kutangatangana mu mwaka ogurukwija, najumba engoma omu mwaka ogundi gwa 27. Nukwo ibara lyawe litine kandi likugizibwe, kandi n'omugisa gwa Ruhanga obusobozi bwona, Isiitwe n'Omwana omwe ali Omukama waitu, akulinde, n'ekikaali kyona, abantu boona abakwataniza nawe kutakurugaho, na gavumenti yaitu ya Central, kandi n'omu nsi yoona, hati n'ebiro byona. Amen. Kale. Hangiriza gutamba. Hawawe enzaire. Leka tumalize okusaba kwaitu, tuzine ekizina kya To God Be the Glory on page 9 as we finish our service. Katwemerre tuzine ekizina kya page 9, To God Be the Glory, as we end our service. Choir. Mubyema gutamba. Hangiriza Kutamba, Hangiriza Mwebingwa. So the service ends there. We ask the MC to take over from here. Service MC, please. Mwebale. Singa Kutamba. Singa Omwebingwa. Ha musango enzaire. Tuli ba Wamara. Hangiriza Kutamba. Hangiriza Omwebingwa. Ha kyaro Nyamunyaka enzaire. Tuli ba Wamara. Myenda ya Tooro inywena, ninsaba tuteere engaro ez'amaani, nitusiima Mukama Ruhanga, kandi na habw'abanyakatagara abanyakwebembiire okusaba okw'okusiima habw'omukoro gunu gw'okujaguza n'Omukama waitu empango y'omurundi gwa 26. Omu mulingo gw'embaganiza, ninsaba tuterre omu ngaro nitusiima habw'ebi byona ebi yasoboire kukora na Mukama Ruhanga namukwatiraho, kurora yayerora kandi yahikya hati mbere ahikize, orubimbi takarugwisize, nakyagumizaamu. Ogu nuwe Omujwera nyina Omukama, Akiiki. Saba teera omu ngaro ez'amaani. Akiiki kagumeho. Akiiki hangaara. Okozire omugongo nk'obwato. Kandi okozire. Okusemererwa kunu kwona nitukutunga habwokuba okaba nyina Omukama emanzi. Mukama akuhe omugisa. Omulingo gw'embaganiza, tuteere omugurusi His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, habwokuba abaireho habw'Omukama waitu, kandi akyaroho habw'Omukama waitu. Tumuteerere omu ngaro ez'amaani. Kandi mujwara kondo Akiiki. Kandi mujwara kondo, amananu gali. Mujwara kondo warukira abasaija. Omu kitiinisa eky'amaani nitumusiima habw'okwehayo akeemerra omu kasumi kanu akagumire ak'oburwaire bwa COVID. Nimurora empango enu ekubaire empango y'ekitiinisa eky'amaani ekirukukiraho, habwokuba ijo Agutamba tubaire mu kujaguza Silver Jubilee, kandi ijuka empango enu Agutamba akaba akwataniize n'omugurusi His Excellency Yoweri Kaguta Museveni kubungisa amakama goona ag'omu nsi yoona, baitu habwa COVID kitasoboke. Nitusaba muli ebi ebirugirege mu ntale ye bihikirre, kandi eki kibe kimu hali ebyo ekirahikirra na Mukama natukonyera. Hangiriza enzaire. Tuli ba Amakondere. Ladies and gentlemen, we thank you so much for the support, for the efforts, and more especially for being there for our King, Dr. Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi IV, and for being there for Toro Kingdom. Tubaterre omu ngaro ez'amaani. Hangiriza enzaire. After the royal dance, we will have some recognitions, because it is very, very important that you be recognized today for your efforts, for your support, and for being there today. Hangiriza enzaire, hangiriza omukumanfuuzi, hangiriza bigere bisaaga mu muhanda. Tuli baawe Wamara. Tuli baawe Omwebingwa. Iguru lyera. Kasura Banyunya. Nk'oku mumanyire, habwa COVID-19, emirwa yoona nyakukorwa ha mpango etasobole kukorwa habw'okwetantara Baitu omurwa gw'amakondere nigugenda mu maiso. Ab'amasaza, amagatwa, amagatwa, abakazi abarungi, ababiito n'ababiitokati, abatungwa ba Rukirabasaija ojwaire esuuka yaawe, noguruka, noguruka amakondere. Ladies and gentlemen, during our times of joy and peace, there are some cultural rituals that are done to commemorate or to celebrate the king's anniversary. However, for today, we are trying the best we can to do it the scientific way. And we are only accommodating a few which are, as you can see now. Tuli ba Wenzaire. This is the royal dance. Tuli ba Wamara. And of course, you can't see how we are enjoying it because everyone is putting on a mask. And keep that mask on, ladies and gentlemen. Gorobya kutamba. Tuli ba Wenzaire. Tuli ba Wenzaire. Tuli ba Wenzaire. Tuli ba Wamara. Tuli ba Wamwebiwe. Tuli ba Omusakazi atanaga njura. Gorobya Nzaire. Oku bakweta kulemeeza. Twija kulemeeza emirundi mwenda, nk'oku emirwa erukuragira. Tuli ba Wenzaire, tuli ba Wamara, baliyo nibaswakira amakondere, oku bakweta kuswakira. Tuli ba Wenzaire. Tuli ba Wamara. Abanyoro ba Rukirabasaija mbabu. Tuli ba Wamwebingwa. Tuli ba Wamara. Bakiriza kutamba. Tuli ba Iguru Lyera. Tuli ba Wamara. Tuli ba Musakazi atanaga njura. Hangara kutamba. Gorobya Mwebingwa. Akiriza, tuli Atooro. Eklezia etali ya Tooro. Tuli baawe Nzaire. Hangiriza Wamara. Akuliza amaizi tubulize esagama. Atanaganjura. Tuli baawe Nzaire. Hangiriza Gutamba. Hangiriza Mwebingo. Owa Kyebambe. Owa Rukidi. Hangiriza Gutamba. Iguru lyera. Owa Kabalega. Alikuliza amaizi ndimuliza esagama. Alikulenga endemu ndigimira nk'omurro. Omara. Agunda gunda Gutamba. Agunda gunda Nzaire. Kituli kinobera abeemi. Tuli baawe Gutamba. Tuli baawe Mwebingo. Hangiriza etali ya Tooro. Hangiriza Kasora Banyonya. Olindisa omusaayi, ndikumusaayi. Tuli baawe Gutamba. Tuli baawe Iguru lyera. Tuli baawe Omwisa Kihika. Kuliza amaizi ndubuliza esagama. Kasura Banyunya. Tuli baawe Nzaire. Tuli baawe Nzaire. Hangiriza entale ya Tooro. Hangiriza Gutamba. Ohangala Gutamba. Ndora amagatwa, ndora abamasaza, Abanyoro b'Omukama, abakurasi mu rukurato orukuru orw'Ensanju, Abanyamirwa, nindora abaana b'engoma, ndora ba honorable members of parliament, nindora n'omukyara wa member of parliament, Sarah Ruhunda, Honorable Linda Nyinabarongo, Honorable Faith. Tuli baawe Nzaire. Hangiriza Gutamba. Hangiriza Kituli kinobera abeemi. Tuli baawe Wamara. Tuli baawe Musenda Mainaro. Tuli baawe Omusakazi atanaganjura. Alikwemera yambuke Bulega. Ningira tujwambule habw'obwire. Hakyaroho ebintu bingi ebisemeriire kukorwa. Alikwemera acwekacweke nk'ekyenyanja. Twangusyeho, twangusyeho, twangusyeho habw'obwire. Hakyaroho bingi eby'okukora. Olemera ha Gutamba nk'oburo nibubaterra ha mwandara butatikire. Tuli baawe Nzaire. Tujwambule. Tuli baawe Kasura Banyunya. Nindora na Honorable Sylvia, Woman MP Kamwenge, Sarah Ruhunda, wife to Honorable Alex Ruhunda, Honorable Faith, Honorable Linda Nyinabarongo. Dora omwana Muhumakati arugire omu isaza lya Ntoroko. Naguruka amakondere. Ndora Owekitiinisa Adyeri Joan, Owekitiinisa First Deputy Prime Minister. Tuli bawe Nzaire. Omusenda Mainaro. Omukomanfuuzi. Nindora abanyamirwa, ndora na Mister wa Culture, nindora staff ya Mucwa Complex, bali mu kujaguza, baguruka amakondere. Actually, ladies and gentlemen, this is the only cultural ritual that we thought in the open air can be performed for the 26th coronation anniversary of our king, Dr. Oyo Nyimba Kabamba Iguru Rukidi the Fourth. The rest were suspended. Ndora Miss Elite n'abamusendekeriize, naguruka amakondere. Nindora abanyamirwa abakurasi ab'enganda zitali zimu na zimu. Nindora ow'isaza Omunyaka. Aha. Nindora Omutasorora, Taizibwa, Omugalisha, nga. Tuli bawe Nzaire. Tuli bawe Omusenda Mainaro. Nindora Omuhenda Burasha. Tuli bawe. Nindora omugizi orakira abasaija, Badru. Yego. Tuli bawe Wamara. Tuli bawe Omwebingwa. Tuli bawe Omusakazi Atanaganjura, owa Kyebando, owa Rukidi. Tuli bawe Ibuza Bulyo, Akyaro Nyamunyaka. Otya kiki? Otya kiki? Otya kiki? Engaro ez'amaani. Engaro z'omujwera. Mujwera nyina Omukama. Engaro z'omujwera. Otyo. Hangiriza Kutamba. Hangiriza Omwebingwa. Hangiriza Kituli Kinobera Abemi. Ingwa. Tuli bawe Wamara. Tuli bawe Nzaire. Dora omuhikirwa w'Obukama bwa Tooro, Right Honorable Bernard Tungwako Ateenyi. Nindora omukanga w'orukurato orukuru orw'Ensanju, Second Deputy Prime Minister Amooti Tinka. Boona bajwaliza kugambiire. Nindora Professor Namara. Enyamuhebe nejwara ijuru. Iguru lyezere. Tuli bawe Nzaire. Tuli bawe Mwebingwa. Mukama ayezire. Nindora omuhikirwa w'Obukama bwa Bunyoro. Tuli bawe Agutamba. Tabaruka enzaire. Tabaruka Agutamba. Tuli bawe Mwebingwa. Tuli bawe Musanjura. Wakundakunda Agutamba. Tuli bawe Agutamba. Ogundagunda Akiiki omujwera nyina Omukama. Ogendesa omunwa nk'orumbugu. Tuli bawe enzaire. Ezo nseegu, ezo nseegu. Nseegu. Tuli bawe enzaire. Abo babeeta abaseegu b'Omukama. Tuli bawe Bingwa. Hawawe iguru lye. Hawawe Mwebingwa. Tuli ba Agutamba. Ogundagunda omujwera. Tuli bawe enzaire. Tuli bawe omusakazi ataganjura. Bagutamba. Iguru lyezire. Iguru lyezire enzaire. Hangiriza Wamara. Tuli bawe Mwebingwa. Tuli bawe Agutamba. Tuli bawe enzaire. Oramira Agutamba. Bagiresire enzaire. Eye, eye nyina Omukama. Tuli bawe Agutamba. Abaseegu nibaikirizibwa okusegura nyina Omukama. Kandi nibasegura na Rukirabasaija Omukama. Abandi mutahurra mukwasirweho. Akaire kanu tikali kanyu. Hangiriza kutamba. Alikwemera enzaire, ayambuke Buleega. Omutasoroora agambire akuuke amaino, afooke kimongomongo. Tuli baawe akutamba. Muhebe ejwaire ijugu. Aborogote. Acwekacweke nk'ekyenyanja. Oti akiiki. Kowe, kowe. Otyo. Ogendese omugongo nk'obwato. Orubase omunwa nk'orumbugu. Tuli baawe enzaire. Tuli baawe Wamara. Hangiriza, hangiriza Omweringa, tusigaizeeyo omurundi gumu. Ntulemeeze omurundi gumu. Tuli baawe enzaire. Hangiriza kutamba. Omwebingwa. Hangiriza Iguru Lyera. Tuli baawe Wamara. Tuli baawe Musakazi atanaganjura. Tuli baawe enzaire. Tuli baawe Wamara. Tuli baawe enzaire. Tuli baawe enzaire. Bagiresire, bagiresire. Ohumula kiiki. Hangiriza kutamba. Bagiresire akiiki. Nukwo kugamba amakondere gana emirundi mwenda. Hati inywe abakaija hati ha mpango, mutagenda nimugamba ngu baikaire nibateera amakondere. Nangwa, amakondere tibagateera busa, baganisa. Amakondere galiyo nigaana, kandi abanyamirwa mukurora hanu nibaguruka amakondere, tibakuzina amakondere.